Do hau anggung na tutu dabang do tukang pok laki di gotap do nasarat tikun nasa magpague jala di paias do nasa nam magpague asa gada pague nai nunga ias hamu binai ni hatai na wataon tu hamu saimian ma di bagasan au mahamu songonau di bagasan hamu songon kat tinggi naso tagbain magpague anggo sian dirina anggo somian di hau angguri losongoni hamu anggo somian di bagasan hamu lasongoni hamu anggo somian di bagasan au hamu au do hau angguri hamu do katingi namian di bagasan au jala au di bagasan ibana ima nama pabuyaun godang aidang taguda hamu agi aha anggo so magdongan au nasa nasomian di bagasan au di bolokon do isongon rating nagai masak dungi di palukuk di dangguhon mai tu api jadi gorma molomian hamu di bagasan au jalo molomian hataki di bagasan hamu cupang hamu do manang dia pe di pangido wo hamu da maksang amadamang molo mapawion na godang hamu jala gabe sisiaku hamu molo songon holong ni rohani damang diau songonido holong ni rohaku di hamu mian hamu di bagasan holong ni rohaki rado ti hamu ma akapatikku ima dalana asamian hamu di bagasan holong ni rohaku songon naupe namanga rado ti akapatik ni damang gabe mian di bagasan holong ni rohana umban na watao ni tu hamu asa di bagasan hamu halalas ni rohaki jala asaguk halalas ni roha hamu jala asaguk halalas ni rohamuna on mapatiku nai masih haholongan hamu songon nau na makaholongi hamu na sumiaun hosana hu mokok akali alena ido paholong ni roha na so halopoan ali kumahamuna olo diula hamu na patikon itu hamu dag hugua be hamu anak somang aidang jibota anak somang nani olani dokna ale do hamu hudok ai nonga hupa boto untuk hamu saluhukna na hube kisian damang dada hamu mamilit tau au do mamilit hamu jalupa diri hamu asal lau hamu magpagbui jala samian pagbui munai asa dilian tu hamu nasasi pangidon muna tu sian amai agite goahu on mahu patikon tu hamu masih haolongan mahamu molo dihosomi boto bion on hamu boto hamu ma naung jumolo au dihosomi au nasian poktibion hamu kaholongan ni poktibion do dongan na alai dang sian poktibion hamu au do tahe membelet hamu sian poktibion ala ni ido umbena dihosomi poktibion hamu ingon hamu mahata na hudok tu hamu dang waga nak somang sian hidupna molo dibugui nasida au bugan muna donang hamu molo digadoti nasida hataku keraton ma nang hatamu alai songoni baino nasida tu hamu alani kuaku aidang dia nasida na maksu au soro au pabua satu ibana au soro au pabua satu nasida dang magdosa nasida disi alai nunga dang adong besi do hono nasida mangokopi dosa nasida gadup na hosom rohadi yau hosom do rohani i nang di damang at unang huuda akau lau ni tonga nasida na sodung ni ula ni jolma dang magdosa nasida disi alai nunga di ida nasida i gabi hosomi nasida nangau nang damang alai naik majupang hata nata surat dipatik ni uhum nasida tiosomi nasida doau suadong alana asaroma pangudiani si sugoku siat ama itu hamu ibato di hasitongani nabuat sian damang ido makatidakon tanggap tuau alai dohot mahamu makatidakon ai dongaku do hamu sian mulanai